Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 40 lak Ruáingga asó de báindore MAC Sandi Azar aziya Eprilor 8 tarík 2019 din. Onorár uggúa mani Ruáingga maa bóinainde hotá hoibo buli hoór, onorá ekká hoó sai ze. Hoó, dhoóñr dhoóñr gorí hoó. Assalamu alaikum warahmatullah. Aññí uggúa Ruáingga maiyafua, aññí óilam de Bormár Kiyari Farangor. Añár zamai Bormár militeri haçi félaiye, añáttu fañssá maiyafua asé. Fañssá maiyafuar bútore duwá maiyafua juan óiye, uggúa maiyafua biya dibolla hotábattára óiye, hossá tossá tuli loi maiyafua lamai di nofarir. Lamai di nofarónor karone aññí farar mazé hórat maito aiccí. Hórat maito aiccí de héçe aññí uggúa báiyoré lot faiyí, hotágan buzáiyi. Buzáiyaré aññí onorár hañsé hotágan hoói saidde baf ókkol, báiyain ókkol, tuáñrálla azar ókkol, feçor boiccá fuain ókkol, aññí onoráre hoóidde, añáttu fañssá maiyafua asé de, éçe bútore duwá maiyafua biyar fuzotto. Ze maiyafua añáttu ehón biya diya forer, e maiyafualla 60, 60,000, 70,000 tiañ lager ó bazi. Hé harone aññí maiyafua lamai di nofarir. Zodi tuáñra añálla endilla modot, hórat modot zohát do buli hoilé, aññí maiyafua hóorot diyum de keéngorí, lamai diyum de keéngorí, hé bidibigán aññí onoráre foóñsaiyum baf ókkol. Aññí honó háibolla magidde no, aññí honó misá hotá hoóidde no bazi. Añáttu bát háibolla misá hotá hoó no foribó, añár maiyafuar izzot tán Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mozin. Añár maiyafua lamai dibolla buli aññí onorár hañsé beci onuród gorí hoór, añár baf ókkol, añár bái ókkol. Allaré saito bazi, tuáñra Allar mosóit ekkán no háttán, Allar mosóit bañdí diyo fán, endilla sóab faiba. Añár maiyafua zodi foror górot sónsar gorí faile, ar uggúa etim maiyafua baf sára. Ar uggúa maiyafua asé 8 bosóror nise, 8 bosór óiye. Hé maiyafua yó tengan fura Bormár mazé lonca mari gorí furai diyé de, eçé tengan furi giyé de bazi. Eçé aiyaré dattor tattor gorí aré gom goijjé Alla dile. Yián te háñçi uñór zai no fare, fakkai fori zagói de maiyafuar tengan ó soón onorá, aññí ki misá hotá hoóir baf ókkol? Aññí honó misá hotá no hoóir. Aññí hók bafe Allar Rosulor torika mozin onoráttu hórat zohát aññí tuáñrar magi faribar acá asé de yíanolla buli bazi añárar hók tuáñra. Uggúa decót rari maiyafua táile, etim maiyafua táile, añár baf ókkolor, báiyain ókkolor hók. Hé hísabe aññí tuáñrattu onuród gorí bazi, Allaré saite añáre tuáñra kessú saájjo goríba buli acá gorí. Hotágan tuáñrare añár maiyafuar górgan bañdí dibolla tuáñra bazi beci cesta goró ba. Allar mosóit bañdí dito hoiyé de bazi, báñgi dito no hoó. Añár maiyafuar górgan zodi tuáñra bañdí di faile tuáñrattu beci sóab óibo bazi, mor matá silani bonna dóre só, añáttu maiyafua loi. Mor matá demak hóraf ói zaibar ottu óiye bazi, beci onuród gorí tuáñrare hoómor hotágan. Mosóit ze etim maiyafuar górgan bañdí dibolla mui tuáñrattu hórat zohát muk kuzá modda bazi. More tuáñra zettór faro ettór Allar waste baf ókkol, báiyain ókkol, more tuáñra dibolla cesta goró. Accá, ji, ji, onoráre maiyafuaye ziín hoiyé de, iín onorá fúniyoré, baade maiyafuainore saájjo modot goríbolla acá gorí, maiyafuainore laf fa zaibo de, contact nombor ede 01861459836. Ibá óiye de contact nombor, ibá laf fa zaibo, ibár mazé WhatsApp asé de, WhatsApp, onorá WhatsApp ottu add gorí zodi hotá hoi aiccó de tákile onorá aimor nombor diya zaibo. Buijjó né? Ar ze honó Rohingya báiyain 40 lak asó de báiyain de, ze honó báiyain de message yián faiba de, ek báiye ek báiye zodi share gorí diba. Allar gór mosóit ibá mane Kúdar mosóit baindó fán óibo báiyain, ibá óiye de beci ki nahit gorib, Allar mazé mozulum loi uggúattu, aró diyé de fañssúa mela fua, uggúa maa sózon, aró duniyaittú Arkánor mazé militariye, ze kafer ókkole guli mariyóre ki gorí félaiyé, manúic mora giyói. Yiánolla buli onoráttu itará kessú saájjo modot saádde, hás gorí Rohingya 40 lak asó de báiyain de, zibá niki añár hálamma asé, yagguáre onorá modot goríba buli aññí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.